Chwng TSF omono chwng decision khaikha. Chwng tabok kebo bai malailiya. Borok chwng bai phaima malainai. Chini students rokni future thwngjakgwi tongo. Chwng omo ma businai. Chwng thansa khe khorang ma tisanai. Ang public no appeal khainai, specially students. Chwng sigwi mankha khwna class 12 ni CBSE board exam kok rwui wngna thangwi tongo. Chwng nirokni support nango. Guardians rok nirokni support nango. Nirok support khaiya khe chini movement success wngglak. Chwng jotono no koinai, students, guardian, public, political party, NGOs, social organization, student organization. Khulumbai khe Taukte Busno, tini ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel Taukte Buksong. Tini haino hai norokni bagwi belai khe nangkukgwi tongmani bagwi short kok saklaina bagwi phaikha. Taukte Buksong norok nukkhana TSF ni bisingtwi khai press meet khaimani. Joto jagano obo belai khe nangkukgwi tongkha. Tripura gwnangwi sara Tiprasa pori tongnairokni somosyano twi borok press meet khai saklaikha. Khwna sara Tripura no twiwi student organization ni twiwi chini Tiprasa rokni Kokborok Roman script no twiwi je porikha rithani problem wngwi tongmani abono twi borok strike bondo dagikha. A jagao norok jotono logi rinani bagwi borok koikha. A video no ang paithago rwnai. Bwskango kisa nukkhana, haiphano paithago norok pura tamo saka norok khwnai naidi, haiphano ang bo kisa kisa norokno swbai sai khwna rinai. Taukte Buksong main kok khai o video ni puilani simi paithak jora kisa kha logwi naidi, bujinani chaitokdi, tei kwrak khai logi rinani khaidi, ta kiridi Taukte Buksong. A jagao je koimani, jotono logi rinani bagwi koikha, je kunu community ni borok chini bukung bara, jemon student ba joto student no support khaina nango, guardian ni bo daitto tongo, aro je buma bo hangnai, borok bo logi rinani nango borokno. Bwsa bwtwi ni logi jotono uwi ongkhorna nangnai, kiri khai wngya, choba ain ni bagwi borok jotono kok sanai. Kwbangma memorandum rijak, haiphano borok negligence khai tongo, chini Tiprasa ni je Roman script no twiwi, saimantotwi sititwi borok thwngwi tongo. Abo chwng Tiprasa no thwngwi mano hwnwi thwngwi tongo, aboni bagwi no kwrak khaiwi choba kotor khaina nango. A choba kotor khaina hwnkhe mang maktham student rok bai wngya, joto student jotono jani jani uniform chumwi no, jani jani ri chum chumwi no ongkhordi. Logi o norok party hinjawi, politics hinjawi, joto party ni borok bo ongkhordi, je guardian buma buphasong bo ongkhordi, jotono success khaibaidi, logi ridi o kok si borok koyo. Haikhe Taukte Buksong ani bisingtwi khe bo norokno koyo, norok jotono obo haikhe logi ridi, jani jani area o tongwi highway lama, main main lama, a jaga norok jotono ongkhor laidi. Jotono success khai ridi. Chwng khorang kotor khai puchugwi rimani bagwi chwngno negligence khaio, sak nangya, chwngno kadulwi tonio. Abono kisa chwng okra rok bujina nangnai. Aboni bagwino okra rok support khai kaisi TSF student rok bo phan mano, fight khai togo. Hai kaisi Government of Tripura ni bo kok khwnanai. Aboni bagwino kirinani kok kwrwi. Kebo a jagao bulai tok lainani ya. Nijini manthaino sano keboni birodi ya. Kebo bai kok hamya kata kati kok rok ta sadi, chaya kok rok ta sadi, oro chwng wanjwini birodi buya, chini manthaino si chwng sano, chini student rokni je negligence khaijagwi tongmani exam phuru rogo, obo hai Bengali script ri rwo, Roman script Kokborok no riya, oboni bagwi si. Tamo khai chwngno obo hai khai thwngwi tongmani, oboni yakni mukto wngnani bagwi si o choba Taukte Buksong, aboni bagwino norok joto nongkhordi, nini jekunu party ni student organization tongo, CPM hindi, IPFT hindi, BJP ni hindi, jotono norok party hinlaiyawi, TSF le kunu party ni borok buya, sudu sol sol Tiprasa student ni bagwi si borok choba fight khai tongo, logi ma rinai, haikhe aro nini jonojati BJP phan khai tongdi, CPM phan khai tongdi, Congress phan khai tongdi, IPFT, Tipra Motha phan khai tongdi, jotono logi ridi, abo teacher ni bagwi, nini bwsa bwtwi ni bagwi si jotono subida ni bagwi si khai tongo, even chini Kokborok chwng Roman script maya. Obo hai khe no Bangladesh o 71 o borokni Bangla bhasha bhashi no Urdu chapugwi rimani Pakistan song choba wngwi desh bhag wngwi thango. Abono Taukte Buksong kwrak khai choba khaidi, ongkhor laidi jotono. Twi tormani hai khe joto area o no ongkhor kakai borokni police bo kichu khai maya. Aboni bagwi se ang norokno bo yak jor khai koyo. Choba hwnkhe nogo kebo kwrwi khai ongkhorna nango, pal khai ongkhorna nango, nangkhai logi rina nangnai, chubana nangnai, jotono ongkhordi, mai chuchui khadi, changori khawi ongkhordi, jotono ongkhordi, salsa jora twi choba kwrak khai khaiya kaise sorkar rok bo kok khwnanai, abono koikha, haikhe norok jotono nugwi tongkha kai, jotono ongkhor jabaidi, kwrak khai chobano ongkhordi, haikhe tebo koinai, norok no sabo sanai, norok nukna chini Tiprasa no chwng percentage kom, aboni bagwi borok chwngno sak nangya wngmani, a percentage kom phano chwngbo kom ya, chini sikla rok bo kwrak no. Kintu jekunu choba wngthani rogo borok wngkha kisa prosason ni khomota bai phan phunugo do. O prosason ni phan ni bai borok kisa power o tlango. Kintu borok prosason chini borok bukung bara no hwnkhe no borok belai khai tola tikhlai kok sao ak nangya wngo. Aboni bagwi no jodi no prosason borok logi kwrwi hwnkhe chwng borok bai fight khai jephru phano paio. Chwng population kom phano chwng paio. Abono kaisa muitu narwkdi, chwng kirilai tongthani se chwng uslui ma tongo. Obono kwrak wngdi, tamo khai choba kubuino twi khaiya khai chwng joi wngo. Aboni bagwi kirimanno chwng bondo ma khainai. O kirimanno stop khaiya khaino chwng joi wngo. Kok bo sana rwngna nangnai, chwng keboni wanjwini birodhi ya bwle. Chini Tiprasani manthai soktaini no se chwng sano. Hwnkhe chwngno bolongni borok hinwi samani rok, chwng biyangtwi bolongni borok wngkha ba? Chwng to bolongni borok ya bwle, o hani bwsa bwtwi se. Chwngno borok chaya sramwi, chaya kok bai khe bolong borok sramwi khibo. Aboni bagwino borok hai city o tongwi phano si, town o tongwi phano si, borok terrorist hai khai police ni phan bai chini borokno attack khai paio. Abo se chaya, abono sina nangnai. A kokno norok biswa o pusugwi rinani bagwi chaitok di, sanani bagwi bo ta kiri di, ta lasi di. Obo sawino norok paithago TSF ni press meet o tamo tamo saka General Secretary Amolo Jamatia, bini press meet ni kokno norok pura pai khna di, aboni pore ang paithago tei kisa kok sanai, nai nai di. Conference achukmani wngkha. Ang nirokni TSF ni General Secretary Hamalu, ani loge tongo chini Vice President Pintu, chini Chief Organizing Secretary Bibas, tei chini Assistant Finance Secretary Somor, ani yagra tongo chini Joint Secretary Renu, tei chini Ashish, Central Leaders, Divisional Leaders, jotono tongo. Tini chwng press conference achukmani omono nirok sigo. Chwng TSF kwdwngma salrogo chini movement twmano twi Roman script no twi chwng khai phai tongo. 2020 ni sing chwng kisa governor ni sing chwng memorandum rwkha chwng. Nirok nukha na. Amoni pore khe chwng strike dakhokha, board bai malaikha, chwng memorandum to yapharwi tongo. Hai phano twma nukjakha, government rok assure khaikha je borok chwngno ronai hwnwi. Roman script bai bo set khaijaknai, tei Bengali script bo set khaijaknai. Chwng amono gosei nakha. Hai phano chwng tak twma nukha, thangnai 17 March, Kokborok paper CBSE ni tongmani, aro Bengali script bai simi set khaijak se. Question paper kaisa board exam se yak bai swijak question paper. Baksa hogwi mano nirok tangwi CBSE ni simi khorang tisa. CBSE ni guardian student rok chwng bai contact khaikha, chwng borokno thang visit khaikha. TBSE ni chwngno khoroksa khaiya. Hai phano chwng borokni bagwi chwng khorang tisai tong. Amo chwng public ma businai. Tabok chwng kwbangma memorandum rwkha. Kwbangma leaders, kwbangma political party bai chwng malaikha. Chwng akaikha. Chwng TSF omono chwng decision khaikha. Chwng tabok kebo bai malailiya. Borok chwng bai phaima malainai. Chini students rokni future thwngjagwi tongo. Chwng amo ma businai. Chwng thansa khe khorang ma tisanai. Ang public no appeal khainai, specially students. Chwng sini makha khwna class 12 ni CBSE board exam Kokborok paper wngna thangwi tongo. Chwng nirokni support nango. Guardians rok nirokni support nango. Nirok support khaiya khe chini movement success wngla. Chwng jotono no koinai. Students, guardian, public, political party, NGOs, social organization, student organization. Tabok tei kaisa, omo Kokborok speaker rokni simi fight ya. I will invite even non-Kokborok speakers. Omo nirokni bo fight. Nirok ma businai. Chwng Kokborok se saya, chwng tangwi thangnai hwnkhe khe any movement success wngla. Thangnai goro chini traffic police harassment khaijakha. Bo to Kokborok sanai ya. Hai phano khaijakha ble harassment. Amo chwng ma businai. Boni bagwi TSF chwng jephuru phano chini je phan tongsak chwng khaino tongo. Thangnai strike khaiphuru bo chwng chini leaders oro joto tongnai, jotoni case ma sajak. Kono thangma tongo. Chwng chini bai khaya, guardian rok ma businai. Chwng nirokni bwsa, nirokni chwrai, nirokni jati gusini bai se khai tongo. And our future generation. Thangnai class 10 exam rwnai rok, borok fail se wngnai hinwi baksa sakha. Bwswk pore maya bahai khe swinai ba. Borokno Roman script bai phwrwngjakha. Government assure khaikha ba, borok bo uansukha. Yes, Roman script bai phwrwng phano, question paper Roman script bai no wngnai. Tabok chwng appeal khainai. TSF ready tongo. TSF bwskang himnani ready tongo. Nirok loge de tong? Amo se ta question. Public student loge de tong? Boni bagwi TSF khwna 24 March 2025. Chwng indefinite strike dakhogwi tongo. Chini TSF ni wngwi chwng joto political party, joto organization, joto student organization, joto borok nirokno appeal khainai o movement no success khaigani bagwi. Chwng nogo thugwi tongwi simi TSF no simi naisagwi o movement success wngla. Chwng vision pha ready khainai. Hai phano nirokni support kwrwi khe movement bai khe success wngnai. My dear student, you should understand. Nirokni bai chwng fight khai tongo, chwng case bachai tongo. Nirok kirigwi nogo tong tong kha hwnkhe o movement success wngla. Guardian rok ma businai. Chwng sikha khwna 21st March Kokborok paper 12 ni wngkha thangwi tongo. Baksa hwnkhe mano exam bahai khe ronai. Ta rodi. Chwng reschedule khai ronai. Chwng pal khe Tripura no hor mwchwngma thang khe tangwi government kiri wngnai ba. Chwng TSF simi khorang tisani haiya. Nirok public omo ma businai. Students, nirok dress kai nokha di. Chwng loge tongo. Nirok omo ma businai. Chwng nirokni bagwi chwng je khaima sak chini phan toksa chwng khaina tongo. Public rok specially, we should understand. Twma wngwi tong. Chini movement tangwi success wngya, 50 years nangkha tangwi. Chwng ma businai. Boni bagwi chwng joto organization, joto student, you may be from different community, different tribe. Khwnani o movement o participate khaigan bai chwng koinai. Tei Government of India, Government of Tripura tei both nirok directly chwng bai contact ma khainai. You may think we are very much light. Tabok chini logo bo students tongo, guardian tongo, public tongo. Government of Tripura no chwng omono warn khaio. Nirok problem solve khai muchung kha hwnkhe chwng bai direct contact khai di. Chwng ready ni tongo talk ni bagwi. Hai phano our students should not be played again. Language no twi, question paper, subject no twi. Chini student rok tei politics ta khaijak thung. Chini student ni future mwnago ta thang thung hinwi chwng naigwi. Boni bagwi chwng TSF, chwng siring tongmaliya. Chini student ni dukho nugwi chwng ma basa phikha. Chwng appeal khainai. I appeal all the communities, all the political organization, NGO, social organization to be part of this movement. Hambai. Khna borok Agartala rok khainai bai khna tei assembly bo cholanai. Chwng state wide no, Tripura haste gwnangwi no chwng strike dakhokha ba. Chwng public no omono appeal khainai. Nirokni jagao no tak highway kwbangma tongo. Aro jagao no kasodi. Chwng kha khaio public rok thang pai hachal tong problem. Hai phano aswk jora le chwng khai mano. Je jaga ni national highway gana aro no kasodi. Hachal thangya yogo. Aro no kasodi. Chwng omtai khe se khorang tisa kha hwnkhe chwng kha khaidi chini demand fulfill wngnai. Khwna bai khna tauk tei buksong joto borokno logi rinani bagwi sakha. Nini buma bupha tei bwsa bwtwi no bo nogo achugwi toniyawi logi twi phaina nango. Logi bwsani logi buma bupha song phaikai belai chao, abo si koyo. Haikhe jotono jan jan area o no koidi hakchal hakchal thana nangya. Jan jan je gana naiwi dol khai khaidi. Oro chupcha oro chupcha hwnkhe naithokya wngo. Area jaga kaham naiwi khaidi. Jemon Bisramganj hai, ayang Lembusra hai, Subol Singh, nini je main main jaga, Komolpur thangman lama, Behelabari, Baijalbari, obo hai jaga nai khaidi. Yang Teliamura hamting, agi IPFT rok road block khaimani jaga rok nok saimanna. Ayang Ampasa, Gondasora, Korbuk, joto digi no je Tiprasa area kwbangma tong, a jaga khaiya khai belai hamnai. Aboni bagwi no norokno koyo, norok joto no logi ridi hinwi. Haikhe aswk no situ tini ni bagwi, haino hai joto no no khulum baikha.